HIV Eedisi fayya taraawo ittisate ledora vayrese mundeensa giddo afantanno qansoota callachishanna boha hasiissannokkita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Fayyimmate Biiro egensiissu. Qoqqowu deerrinni kalqete Eedisi barra HIV owaantuwa horonsiraanote taallenyunni iillisha fayya ittisa yaanno massagote qaalinni ayirrinsoonni tittirote odoo aananno garinni shiqqanno. Eedisi barra babbaxxitino bissa leeltinnowa ayirrinsoonniha ikkanna battalate qoqqowu fayyimmate biiro HIV Eedisi gargarooshshunna qorqorshu dayrektoreete dayrektere dukko Imebet Mekkonniniti coyidhanni, kalqete deerrinni vayiresete shoyilloo miiliyoone shiqqi yaanno manni lubbaminnotanna sajjina sette miiliyoone geeshshi mundeensa giddo vayirese amadde heedhannota xawissino. Diru giddono batinye manna HIV Eedisi xoqolannota xawissino. Gobbanke giddo HIV Eedisi taraawote bikka zeero bixxille honsenna saseho. Hatto yaa tenne shallagote qolle la'nanni wote lee xibbenna lee xibbe lemuu kumi manni HIV Eedisi mundeensa giddo afamanno yaate. Konni giddo dammo Liyaana mitte bixxille sette anga ikkaahu meyaati ikkitinota xiinxallote taje leellishshanke. Lemuu lemuunni tonaalame kume ikkawo manni haaro HIV Eedsinni amadaminota la'neemmo. Konni giddo leyaana lamala anga dirinsa sajjoo woroonni Hatto yaa dodama loosa dandaannohu reqecci yaanni noota taje leellishshaanke. Dagoomu buuxo assi're umonsa afi'rate widoonni foonqe no yitinnoti Dukko Immebeeti, vayiresete bikka ajishate fayyimmate ogeeyye amaalenni xagichonna amaale horonsi'ranno manni woffi yiinoha ikkasi buuxisino. Itophiyu kiiro garinni lemuu kumenna tonaa honsuyi fulinohu mashalaqqe federaalete leellishshaankehu HIV Eedsi mundeensa afamanno yine hendeemmo manninke giddo buuxo assi're umosi afinohu lamalaana honse anga callaati. Konni giddo umosi afinohu giddo xagicho hanafinohu honsawo anga ikkanna xagicho garunni horonsi're vayiresete bikki mundeesi giddo hasiisanno deerra ikkanno gede assa dandiinohu kayi honsaana mitte angaati. Konne taje qoqqowinke wido abbine la'neemmo woyte lik federaalete deerri noo garinni ninkewino HIV Eedsi mundeesi giddo afamanno yine hendeemmo manninke buuxo assi're afinohu lamalaana honse angaati. Konni giddo kayi xagicho hanafinohu sittawo anga ikkanna xagicho hanafinohu giddo Vayrasete bikka loosa dandiinoehu leyaana sase anga ikka mannira callaati. Qoqqowu Fayyimmate Biiro Sooreette Dokter Selaamaawit Mangashiti, vayrasete taraawo ittisate gargarooshshu aana jawa illacha tuga hasiissanno yite, vayrese mundeensa giddo afantanno bissano callachinshe qacce qola mannoomittete mitiimma abbitannohura baalunku irkisame qarra taashsha hasiissannota huwachishino. የህፃናትና የአፍላ ወጣቶች ሕክምና ብዙ ትኩረት የሚያሻው ይሆናል። እንዲሁም ኤች አይቪ ኤድስን ከእናቶች ወደ ልጆች እንዳይተላለፍ ለማድረግ የተያዘው ግብ ለማሳካት በሁሉም ባለድርሻ አካላት በተከታታይነት ባላቸው ፕሮግራሞች ቢታገዝም ይህ ስራ ግን መቀዛቀዝ ይታይበታል። ስለዚህ በዚህ ዓመት ያስላቀድነውን ነገር እቅዶቻችንን ለማሳካት እንዲሁም የዚህ መሪ ቃል የሆነውን የዚህ መሪ ቃል የሆነውን ኤች አይቪን መከላከል ካለብን ወይም ደግሞ መግታት ካለብን የተወሰኑ ጉዳዮች ላይ ትኩረት እንዲሰጡ ማሳሰብ እንፈልጋለን። አንደኛው በትኩረት የሚያሹ ነገሮች በስራ በቢሮአችን ያለውን የኤች አይቪ ዘርፈ ብዙ ምላሽ ዳይሬክቶሬት ማጠናከር፣ ሌላ ደግሞ የጤና ስርዓቱን ከዚሁ ጋር ተያያዥነት ያላቸውን የጤና ስርዓቶቻችንን ለምሳሌ የእናቶችና የህፃናትን የጤና ስርዓት ማጠናከር፣ እንዲሁም ደግሞ ኤች አይቪ ኤድስ አገልግሎታችን ፍትሐዊና ተደራሽነቱን ማረጋገጥ፣ ሌላው ከዚህ ጋር ተያያዥነት ያለው የሚሆነው ሰብአዊ መብቶችን በመጠበቅ እንዲሁም የኤች አይቪ ኤድስ ፕሮግራም የሴቶችን እና የልጃገረዶችን መብት ወይም ደግሞ የጾታ እኩልነትን ያማከለ እንዲሆን በማድረግ በ2014 የተያዘውን መሪ ቃል አገልግሎቶችን ለተጠቃሚዎች በእኩልነት ማድረስ፣ ወረርሽኙን በመግታት ከማህበረሰባችንን ከኤች አይቪ ኤድስ እንከላከል እላለሁ። Handaaru handaarunkunni beeqqaano ikkitino bissa mereerinni mitu mitu coyidhanni loossanno madde wo'mantera vayrese taraawo ittisate loossannota huwachishshino. Baadiyyete noo mannino quchumu akkawaabbara noo mannino baalunku HIV daafira nooricho egenno afi'rawo gede deerru deerrunkunni fayyimmate uurrinshubba ragaanni sokka gargarooshshuyita xagisi'rate widoonni noo ragaanni no baalunkura egenno afi'rawo gede assate loosooti loonsanni hee'noonni. Ninke maskiiddate seekkine duu'ne egensiinseemmo kaffitanya wonjala ikkiyo gede Maganu widoonni no. Kuni meessiya ikkiyokkiha wolewa hige ha'ra wole raa ikka kaffitanya wonjala ikkiyo gede yaw Qur'aaninkeno ayirradu Qur'aaninkeno tamaarsiisaahu hakkoye ninke maskiiddate meyahura labbaahura aja oosora seekkineeti. Mikiniyaatuno qixaatisino kaffitanyaho macarrashisino jaannameteeti yaanno. Tayxeha goyirete looso kaajjado mixo loosu giddora eessine loonsoonnihunni addinni qamadenna hayixu laalchimma lowo deerrinni lexxitinota Arbagoonu woradi irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mine egensiisi. Woradaho tayxe goyirete gidi laalate aana afamanno deerra haja la'annonsa bissa olluubbate ledo towaanyo assinoonni. Waayiso Hayilu qixxeessino odoo aananno garinni shiqqanno. Woradu baadiyyete sajjoo olluubba afi'rinoha ikkanna goyirete gide addinni hayixenna qamade hala'ladunni laashshinanni woradaati. Albinni roore tayixe laalchunna laalchimma lossate baatto loosidhe galtinori qasiisotenni loosidhanno gede rosiisate looso loonse loosu giddora e'noonnita woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Mengistu Maatoosihu coyi'rino. Goyirete looso tayixe diriha baxxino mixonniiti hananfoommohu. Wo'munku anfummonte gede gobbate xeqilayi ministeerchi mitteno loosantannokki baatto heedhoonke yee worino faasho kaima assine kilaasteretenni loosidhe galtino daga gutunni mittu olliira gamba yite ollaansa giddo noo baatto latisate loosi giddoraati hinge hee'noommo. Konni kaiminni xaphoomunni tenne tayixe goyirete looso 4604 hektaare latinseemmo yine e'ne wo'mante baattora hakkiino sa'awota latinsoommo garaati noohu. Baxxeewo garinni irko assine daga kakkayinse wo'manti daga buximate giddo fulate heedhawonsa uulla garunni yanna loosidhe mirte amarrattawo gede assineenna xa hee'noommo garinni Yawo hayixu bullire noo garaati. Qaru gashshaanchi ledoteno, tenne hee'noommo yannara gobbate xaadinno qarri ledo amadisiinse baalunku bobbahino loosi handaarinni gaado gaadanna hixamanyine qeechanke fula hasiissanno yino. Aleenni fanamino gaado gaandayi hee'noommohu mitto widoonni di olu calla marre gaandayi hee'noommo, sagalete umonke chaalano jawa gaadooti tenne gobbara. Konne ikkino daafira koye noohu harihu ko'o gaadiyo, kowiicho kayinni gattino arsoadderenna daga Qaesira, maasesira, gatisira gaada hasiissanno. Tenne likke gaadde ha'ra hasiissanno. Salaamesino agadha hasiissanno ise calla ikkikki. Qooxeessu keere agadha hasiissanno. Mittu gaadi sase gaadooti ninke woradu deerrinni hananfoommohu. Mittu hare akaalete gaadate, layinki deerrinni maasesira limaate loosi'rate, latishsha loosi'rate gaadooti. Sayikki deerri kayinni akkawaawenkera heedhanno salaame qooxeessanke seekke agadha hasiissanno. Tenne mirte hirre xaqqa'ma dandiinannihu, ita dandiinannihu salaamenna keeru hee'rirooti. Keeru ledo noore mitto xiqqeessano illenke liphi assinummokkinni qooxeessanke agadha hasiissanno. Woradaho Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Beqqele Dikaalew isi widoonni, gidu laalchonna laalchimma lossate haaro giwirinnu hayyo horonsi'ne jawaata looso loonsoonnihunni albinni roore soorro laalchunniti leellitara dandiitino yino. Xaphooma woradinkera mixote gede amandoommo goyirete loosira tayxehunni shoole kume sase xibbenna ontaa ikkitanna tenne giddo gumulloommoti shoole kume sase xibbe shoyillina shoole woy honsayina honse anga jeefinsoonnita ikkitanna baattonke qarra Asiidete woy shillote yinanniti hadhote korkaati amadamase balanxe daga hasaawinse arro gide midde ka'a heedheenna bushsha gamba assinanni konne bushsha gamba assinoonniha qoqqowu deerrinni bushshu laaboraatoore xiinxallote base massineenna daggino wuxxeete garinni noora horoonsi'rate hayyo e'nannita la''atenniiti hala'ladunni mannu basho lalo cea baatto kawa qoleenna xaqqa'mate widira hingoommohuna mannu sumuu yeenna ogeeyyeno hattee likke harunsitanna Tekinoloje wo'ma xaqqa'matenni wonanummo gede dooramino sircho sasenge maasa hancaarre wonaniha masimara darre Yuuriya mirxi zare doorre tee likkenni daga sumuu yitaa loossanna leellaarichi konne lawaana woradaawe la'nummoha ikkirono tayixe leellaa noorichi dagankera gumu insano sumuu yitaahu bire bittanuu winxayihunninna xa konne woy xuruurshunni masimaru winxayihunni lemuu kuntaali badooshshi hee'rawo garinniiti gamaggamme albaano mirtitimmana loonsoonni. Borrote mini sooreessi ledoteno nirihunni kaima assine ha'noonni harinsho jawa laalchu guma agarranni hee'noonnita xawisino. Agadhineemmo gumi mirtitimmana loonsoonnihunni nirihunni mannasha assine xa iillihunni haa'nanni hee'noonni mirtitimmana woy naamunana xibbenna shoyilloo kume ikkanno kuntaala tayixe afi'neemmo yine woxeho soorriniro xa haranchunni xa dagate giddo adhannohu xa millimmo tenne ontu kumi sae gatino xa noohunni leewu kumi gannanni wote settayina shoole miiliyoone ale tayixe daganke kawiicho afidhanno yinannihunni noorichi konne lawannona hala'ladunni leellanni noorichinna dagankera tasfa aannori daganke kiisete woxe wodhitahunni heewinse albihunni la'niro daafuru cimmire gateenna kiisete woxe wodhaa widira mannu hareyotinna qaxxaleno tasu noota leellishawona xa masimarweello wixineennano xa bashsho gate shoqolo yinayiro affinayina hakkii cimmire xa mannu masimaruuti fushshe wixaa noohuna lowo xani masimara rosiinseemmo yinayiri noonkekkihuranna wonani gede tekinolojete irkisa mangistete gede calla lammeemmota ikkiina mannu giddora umisiho ammane adhiyo yinayitena xa lawishsha tenne gudinse kilaasire winxi yanna guddiwa dangeeti la'noommohu naase umosi tona sasuuti tenne winxoyihuna hakkiya qarraho yadheemmori dino wonani gede tenne mirtete widoo shiqishate hayyootilla ninke widoo la'nanni bire maaneqotenna woy qarraho yine woradewe bandoommo yuuriya dihoroonsi'ranno ninkewa mannu daaphi umi anga wossanamewore xaqqa'me samme lao xa kuni konni gari biifeenna wona yinummoha xibbenna tonne guma dayino yinannihu dimullaati yinummoha noora giwaawete umo winxi wote konne daaphi yuuriya mittu sayikki anga yinanni garinni lendeenna dayinohona dikkono kakkayissino yannano kakkayissino Injo dancha callate lowo qarrisaare no yee dihedeemmo. Woradaho baatto loosidhe galtino dagoomi goyirete loosira uyinoonninsa rosicho adhite loosu giddora e'inore coyidhanni, assinoonninsa ogimmate irko horoonsidhe loosiransanni jawaata illete leeltanno gummaame soorro la'a dandiitinota coyidhino. Fincine winxayi waro togo dikkanno. Layinkitana fincine winxayi waro togo assine ka'ne bushinone ka'ne diseekkinanni, dishuqunnanni, giddosira de'nanni, hunnisihu kawa adhinanni barralla la'nanni. Kayina xa dangeenna insa dagge kultunkehu kawa diadhinanni barra noonkena adhinammora nafa albaanni hagiirsiisanni yitewore loonsanna qawaaxxi'neenna hagiidhineenna insa loosinni tini albira hige ka'e sa'inonke. Bashsho kayinni baatto'ya lemiina minaamine kuntaala haa'neena xa kayinni sajjoo kuntaala uutaae yee mokkora assoommo. Uulla masimaru wixxeteenna masimaru winxu. Shuqunnetenna shuqunnu bashsho dishuqunneemmo shuquna hoongumoro hayissolla adhite sa'anno. Uulla to'nowa hayissolla ittawo. Xa masibara asseto assinummota hayissote shuqunateno qallaalinke insa uyitinoonni. Konninni loosi'no. Ayirrado daaataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Ande Lili Qaasimiyo. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni dancha keeshsha konne keerunni.